Zia san buang maw. Khai le. Khai le. Tuni zia lai-ah mopina, mohelna munah hong pai sak pan sang pan ei khuasung mite hi ta leng, Suangsang Cauleng pan ahi zongin hong paikhawm, Lalpute nupa i vai-ah hong pai kuamah semtuh tungah lungdamna thu hong soi masa ung. Hong pai mikim tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. In cinah zia Lalpu nu ka kap in, ama lawmpa a sin a sial le ko zong zia ka nu sinah a kibang takin koih ing hi a, kah soi lo ing tuni, kah ni nga vaihawm ni lo. Amah i peng si lo maw. Inntek nu zong na ngal sak o. A dam lo veve. Hong kihel thei lo tuak hi. Hinah i lungdam mahmah in tunin, tunung nong kaih lai unah nitak sapi inah zia lai-ah tubang danin Lalpute nuampekte kiteng ahih teh niau hong om tawh cinah a palamin hong hilh in, ka paisuk uh leh bung le bangmah nang thusuaina hong nei in cinah a tuteng tawh tu ciang ka naute hong deihsakna hanginah tunin hong kuan a zahtak huai siate hong kuan lamte maitangah kei hong dingsak le uh ahih manin, hong deihsak ka naute tungah zong ka lungdam, hong paikhawm mipite tungah zong na maitang muhmuh inga kei hong dingsak, na maitang uh hong omsak nangmau teng mah na hih manunah lungdam hong ko masa ing. Inah tunin zia lai-ah ko bang ko nuntakna tomtik khat hong pulak masa tong inah, inntek ah ka pu Khupdo hi inah, ka pu Khupdo unah tapasal li le tanu mei nguk nei inah, tapasal a dangte soi uh tawng inah tapasal li sung paninah a no pen ka pu, Pu Thang Za Hau. Thang Za Hau hi inah, Pu Thang Za Hau in zi masa nei inah dong, nu dong a cing tawh hong kiteng. Tu inah tu sungah Pa Ngin Za Lang, tu cianginah Cin Mung, tu cianginah Tu cianginah Do Sian Kam, tu tengin, tu teng hong nei inah, tua a ka pu Khup Do uh tapa khat a neihsun ka pu Khan Zang In in tapa khat bek mah nei inah zia Pu Do Lam hong ding dih o. Inntek bangkua amah tu laitakinah pu bel pa bel a suak hi a. Tu zomah tua in ci kong soi Lun Niang na lawmpa om hia? Om lo, Ngin Lang om lo maw? A Pa Cin Mung ding o le. Amah zia om inah Kam ahih leh Malia om ei. Malia en mu man lo ing hi teh, damin na kan le hon la. Tu la teh, zia lai-ah Pa Thang Hau in zia lai-ah Dong Cing tawh, Dong Cing hong sih takteh zia lai-ah Nu Ning Ngo tawh hong kitengin zia lai-ah Man San, zia lai Kim Pu tawh amau nupa suak inah tu laitak keu inntek bangkua tangvalpa lah Mali pai ahih manin amau nupa in zia nau hong kepsak inah inn hong ngaksak uh hi. Tu inah San, Man San nong theihpih ung hia? Tu ciang Nuam. Nuam te nupa. Amau bel zia lai mu khin hang maw. Tu ciangah Langsawm Sang, Sangpi pen Mali ah om. Tute Niang Ngaih Kim, Kim nong ding uh lo. Ina no amah pen, no pen i pai ei. Ina tu zomah a dang meisetting tawh kisai ina ei Hatlang beh a kici papi teng ding tek dih tawng ei. Nidangte ka painate uh Hatlang beh papi teng tu teng i viau nong cing. A min hi soi khit luang maw. Bang teng hong hi ung ei lim lum. Ina kei UPC ah pastor semin tun pension a ngah khin ing in. Zia lai-ah Sia Thang Go zong UPC mah pan. Ina tua in cia Zangdawh a sang Pasian in ngo. Tu zong MBC ci ing ia maw. Tu lai munah pastor ina no zong telsen tawh cin. Tu bang teng ka hi uh a, Pasian in tuni ina no teng maitangah pilna siamna i neih loh hangin a kikum khawm ing a, a om i mah bang ina tuni in in cin i mun i mual kibang lo ahih manin ah ngeina khat tek nei khawm ang. Nei tek hi teh ci in ah zani zong ya siapa tawh kikum khawm in bang bai zong in ah tua a pumante minmante a sum tawh tawtuam se pen kisang tak ngei lopi kilungsim kizeetna tawh kibangin a sum kul lo hi ci lel kai ve uh. A nidang a tawm lei sapian veve tek hi teh maw. Pek khat hong kipia leng kuamah lungkim tuan lo hi. Manpha khol lo hi cia. Tu laitak naupangte pek khat i pia khang hong sang het lo sung ai ve mau zong. Tua hi ciangin ah no lungkim takin nong puak uh, kong pulak bang nong puak uh ahi a, ka lungdam mahmah. Tuni-in ko Mualnuam ngeina tawh kituak in ah kaih ni in ah numan nong puak uh a, a man hi, a man hi pai ang. Tu ciangin ah tuni-in minman, puman, zangdawh, tamsi ci-in ah nong puak uh a, tua ka kikup pen hih lai-ah manpi hi in ah, manpi tuzah hong puak le uh cin, hong lui photphot le uh cin ci-in ah kong ngetna uh pen a duh a huai a nuam zong i tuan lo in ah, bangmah hi ta leh nauno, ka nauno pen no phung no nam tangin khat suak ahih manin ah ci-in ah a kilawmin hong lui photphot le uh cin ci-a kong kal uh mah bangin kimtakin nong puak uh a. Ahi zongin tuni-in ah man le ngual tawh kisai in ah nuam i tungtang ah hong la lo hi ing ung ci-in ah ka kikupna uh hi. Tua ahih manin ah amah zong ciamnuih cih tak a ka zak pen kam tam khol het lo ai tam maw. Hopih leng a zian zong ngah ham pawl hi tawh maw, ken zong thei nawn lo kai cia. Tua in ah bangbang hi ta leh tuni-in ah nuampi nuntak sungin tawm ta leh tam ta leh a hilhkulna a makaihna munah a pasal in ahi zongin, ziah a teeknu in ahi zongin na kiho uh ciangin ah hoihtakin na kihilhsawn unla na kimakaih un. Itna nong piak uh ahi hangin ah itna mah tawh amah hong kepsak un ci-in ah hih sum le paite tamsipa tungah ap le suak ung. Tua ahih manin ah tuni-in ah man le ngual tawh kisai in ah keu Mualnuam ngeina zong Tampi, Tamdawl, Mualkhup cih hawng teng kinei in ah, ahi hangin tu teng tu hun ciangin ah kingen nawn lo uh. Mualkhup bang tu laitak kingen ing in soi tawng ci leng, hih lai pan a Mali a paina bel tawmsan bei lua hi ta, a khum man tam mahmah tawh in ah soi in nei nawn lo tawng in, tuni-in ah kong vaisak uh. Min Man, Pu Man, Zang Dawh, ci-in ah kong nong lui teng uh tuni-in ah hong sang hi ing uh. Tua ahih manin ah hih Zang Dawh pen a thu in soi tawng ci leng, nidangin ah Mualnuam ah ka no lai un tulpi kinei in, ko hat lamten tulpi khat nei in ah, tu ka nei uh, ahih ciangin tu Zang Dawh pek khat a kipia zel ahi ve, tulpi pan ah. Tua ahih manin tuni-in ah zia hat lang tanu khat pen Milun ah hong pai a ngeih manin ah a thu ah a beh min in tuat tawng ci leng tu i kaih ing hi. Ahi zong tu hun ciangin tulpi dang kinei nawn lo a, i pawlpite tulpi suak ahih manin, biakna sungah tulpi ten ah tang leh ci-in ah, ahih ciangin a kingen zong om e, a kingen lo zong om. Ahi hang ko bangkua in, biakna siate zong i tulpi pen suak ahih teh ci-in ah deihsakin hong ngen ka hi uh a, sasiat lam hong la un. Tua ahih manin ah nidang ciang no zong, ko kong lak uh leh nong nget uh leh, a kibang tek in ngi lel. A mun san tek ah khat le khat ki-etsiam ingin ngaihsun tawng cih zong, tua thu hong soi hi ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah zia lai-ah i kam kikup kawmin Min Man, Min Man kuan sang ngat a palam. Min Man. A min, tua a min nu pen hong dampih nawn lo. Ahi zongin, hihte pawl a kipia sei mah, a kikhin sei mah cih dinmun ahih manin ah, ka nu cing uh in hong san seih lo hangin, zia hong dampih nu ngo maw, nu a sanggam nu a lian mah hi in maw, tu in hong sansak leh cih. Amau, aman kun, amau meh hun, aman kun sang lopi cih lam hi lo in ah, hong sang nu zong om nawn lo ci tawng maw. A u, a tung a nu, ka nu ngo un hong sang leh cih a ngaihsun hi ung e. Tu na pia le cin. Hoih pah, amau tua inntekpi le Pi Cing Ngo beh khat tuak mah hi in ah, a unau a hat lang sungah hong lut khawm hi. Tua ahih manin ah Dong Cing a om loh hangin, zia lai-ah Pi Cing Ngo in hong sansak lungdam a ngei. Pu Man, a Pu Pau Thawng Paute kuan kem dawng na nang maw? Tua hi leh sang o le, hong pia paih poh tawng hi. Lungdam ung ei. Hi keng maw la sia? Ai bang deuh la sia. Kilim tun deuh sia. Ka lungdam ei le. A sang, hong sang i paih tawng ei. Zia lai-ah Zang Dawh Siang hong pai hia? Siang Ote, tulai tama KVBA, ya saka, mission biakinn vai, meeting va, manlah mahmah in ah, ahi zong tun hopih nuam e. Ka hun man ciang hong lak to hamtang ci a, tun a sam nuam hi zen, tu takin amah om nai lo. Amah a u Siang O lah man lo, a nuai a Sia Kham lah tuti mah. A cia i lai-at pipa Sia Dal Mang lah Zangkong pai. Nauten ta un ne la ung ci song in ci e maw. Zani zong kihopih e. In tun pen hong tung na zo ve. Tu hong tung sei siam su lau cin. Ya koi phot tong maw. Khai le, a tua teng hih lai pan hong sang i tawng in ah, tute Sawngcha tiangin, Sawngzu bel tuzingin no hong tung hak veu tin, vaimuah na ngah man ta um maw? A kihong masa in cia i mozu i hawm ma i nek sem poh. Inntekte in kong leng a dona uh. Beel khat a kingawm e. Beel khat pana khen nih a kihawm hi bekin maw. A khum dan zong kibang. A lim dan zong kibang in ah, in cin i mozu ciang no hi. Tu dan a za thi in ah, tu zawh teh Pasian hehpihna tawh tuni-in zia lai-ah inntekte i khawisa mah, Sante nupa i khawisa mah vok khat mah tuzing a a hawm bel vak donna ci-in ah a tuam vilvel ah ka ngo uh hi in ah, no sawng sa ingin kong ngo. Tuni a vak donna sa lian zaw khat kong ngo uh a, kei zong eina in sa hong puasak ung. A khe, a phei khat, a liang nih, a zang lang, a ngawng lang, a ik lang, a kha lang. Tute a mei bawl nai vua. Aya, a mei bang a bawl maw? Aw, tu dan hi tawi. Keu lian a bel a mei hi cia lai na. A phei a tumbul tuak suak ve. Tu dan a kipia zaw in a semte na. Tu dan a na sem luaite bel le sei lo te. Ai bangin kisan siam kul mai tawi na. Tu dan ciangin nana puaksak ung hi tawh. Tu ciangin ah khat om in, tuni in ah i man ngual tawh kisai a zo khin pian nuam ta hi manin ah, man le ngual vai-ah no zong nong piak ung mantang om tuan lo. Kon zong tu hong bah un ci-in zong thusun siah nei tuan lo hi manin ah, keu no lai-in ah Mualnuam ah tu a mantang a kipia zo lo teng a piak leh nangin ah sial delh ci-in no ai na ti ta maw. I ngeina a kibat to le thei ung in sial delh ngawh tektek kul a inntekte. Tu sial khupsa. Tu pen tua kingawh ni cianga a mantang sempuh siangthosak. Tu-in tuni-in hih lai-ah Lalpu le Nuampek nong pina vuah leiba tawh hong kalsak lo ka hih manun sial khupsa a bai nong koih uh leu cin. Nidangte kong ngawh zawh uh leh man le ngual vai a ba hi lo in ah tanu sa in kong ngawh zawh uh na hong ngawh hi leu. Tu pen siangtho pai leleng zong i nuntakna haksa in ah tuk li khat pen teng 10 val i sungin, amau man zia lai hong pang le sa ko le i kingawh nang baih nuam lo sung ai. Tu ina i ngeina tu kisai ah tu dan teng nong theihsiam ung ahi a. Tun no lam panin hun hong pia leh zaw tawng in ah dante ko lam pan nong lak le ung. Hih suak ing ia. Aw. Hi bei, hi zet siang sek tawh. Khai le, ei lam panin ah, ai teng ken zo hi hiam. Ka zia nawng mah i he to le. Ei mit dong va nawn me lo ei. Sa lam ka te sai kong tua teng. Inn sung a om ven maw. Khai le saseng. Saseng zia lai hong koih suah uh. Saseng tu le hei maw, a sungah mi a. Saseng, Saseng tu le hei, Saseng sin, ziah Saseng zani kei sik ing a ka ngel uh hi in ah, ka sik mah hi in, seng bing deih e. Ka zon suk leh bazar tengah hih a pi lam a a zuakten hong tung o, tu laitak seng bing kam ci in ah, sawm lo kipi in seng bang hong puasak ung e. Tun na lung uh a kim mai kul tawi. Tute tu le hei pen inntek pan hi in ah, ziah lai-ah Saseng sin pen Sia Thang Ngo te innkuan pan hi ei. Tu ciang na vai tun uh teh ci in ah bawlnawi bung nih le tisum tawi khat hong puasak ung in. Hih a hun lai in ah, keu no lai in ah, aklui san khat kipuasak in. Tu aklui san pen siampite in phuisam in ah, a tawl san in a khe san dan in e, ai san nan nei. Eon tu dang nawn lo i teh, tu bel hong puasak nawn lo ung e. Aklui phiat ta ung e. In ah tu ban zom ah dang teng tuni kong sak theihna uh. Pa Do Lam Thangte an tui bel. Ai le. Hi dan te dam in tawh. Amah hi teng a kop. Hi mo sang lai te. In ah, tua teng. Hi in ah tute inntek pan in ah, Malia, a naute in ah, suaikhit na leisak in, a khaizah zong theu ung in amau tungah om khin tu bel. Soisei, amau kipiak bawang hi tawi in ah. Hih lai-ah, tuni-in, Lian Khawm Cingte in ah bilbah. Ya maw. Bilbah bel a khaizah zong sei tuan lo bang. Tu ciangin ah. Ya lai-ah. Sum teng 10. In ah tuni-in kong mo sakna uh inntek pan, ya, kong a bizu tawh, hih teng tamsipa tungah hong ap hi ngei. Sum bel a kisoh bangah kikoih pah hi in, no po le la nang thui tawh. Sang ding ei le. Na san tak uh a cih tak hi oi. Tu ciang Nu Ngin Ngaih Dim ten zia lai bizu pi maw, tua sante i hong piak hi. A teeknu bang mual nuam om lai hi. Tute Pa Ngin Za Langte beel khap 11. Pa Cin Mungte kuangkum, kuang bil nei khat. Bil nei khat maw. Tute Do Sian Kamte beel khap kua. Mung Lian Khamte beel khap kua. Pa Ngin Do Thangte beel khap giat. Pa Do Khu Liante beel khap guk. Pu Thawng Paute puanza khat. Nu Ning Sian Cingte antang bung khat. Pa Pau Lam Thang kawkuang khat. Ngin Sian Sang, An Lumbung, Sangpi, tuate, Do Khawm Kim, dan bel khat. Cing Suan Niang, an khing bel khat. Suan Niang, Hau Suan Kham, tuivot bung le hai khat. Lang Sawm Mung, titsu bung khat. Titsu koihna bung khat maw. Niang Ngaih Kim, bel pum khat. Paula, bel khap nga khat. Nu Ning Khan Dim, pakan beng nei khat. Sena, Awite, tualpi pekpan kaw singkuang khat. Ngin Suan Khai, dan bel khat. Cing Ngaih Vung, bel pum khat. Do Khan Mung, Pu Do Khan Mung, pakan bel beng nei khat, kuang beng nei maw. Pu Thang Khan Cin, kuang beng nei mah. Om lai maw? Lang Sian ha, Lang Sian Hon maw? Lang Sian Hon kuang khat hi. Tua teng dan hi le, inn sung om lai hi. Sayan ka kep tua teng hi. Tua Lang Sian Hon, inn ki at nai lo hi ciang a. Tua dan teng hong hi tawi na. Hi mah bangin i nuntak nong muh bang uh hi. Inntek ah nu le pa i makaih lohna nuai-a a kinungta hi na, Pasian thupha hong pia in amau teng mah hong hanciam in ah, tua ciang bang tawh nuampi hong sa suak ung. No lam pan bel zong hong awm thawh sei tawh cin, ko lam panin a hi thei zah ma hanciamte ta a, khangluite in vokkuang tung liang, samkhau pel liang cih zah mah in ah, nuampi kong sang nau hi. Tua manin tuni-in hih bang ciang teng tawh maitang kimu tua i omkhopna tua teng ko lam pan hi hen la. A palam nang dante soi ing na, amau poisa ting e. Ai le tun no lam tu kong sang na teng uh a man suak hi te, hi teng na hem le leu ta le lun lan. Hi ing ia. Ai ve le. Tua ai le, cing lo pipi mai na. A cingin kisang mai tawngin tun, kuan lam tamsite kutah i hunte nga leh tawngin dante a nunung lamah inntek lam pan soinop a om bang maw, hun hong la leh leh hong cih. Tua teng ci tawngin nang hong ap leh tawng ei lo. Lungdam ei. Lalpu Nun Zani mawtaw zongzong in ah, amau la cycle tawh pai bang cia mawtaw zongzong a ka ci hi teng a vision a mu khin hi dih ei maw. Zihziah lungdam. In kei tamsingna tawm zom lai lehang hih manpi tawh kisai in ah hong sang lo cih bel hi kei in, lungdam taka no man ngen lo a, mataw, nuam pek hong piak manun lungdam ahih manin tua zong sang pah hi nung in ah. Ya, Lalpinu, hih hong sang pah uh leh man. Tuma kum nih lai in ah ko vengah mo kilei om in ah sial guk ngen. Sial guk ngen in ah tua dan a a kip a man ngen taktakte sial guk a thu in hong ngen ung ci-in. Amau zong guk taktak ngen sam lo dete va kuan photphot ni ci-in kuan uh in ah, a thu teng a mante a zingte sial kham tungah va lei. Khat kai, nga in sam lai, nih kai, li in sam lai, thum kai, li kai, nga in kai, guk khat in sam lai in tua pen a tawpna mai, hong maisak un ci-in kimaisak zo lo lai hi vong. In a mi bel gen kei ning, hong gen leng thei kha ding na uh te maw. Tua ka ngaihsutte i kivaikhak a, i kilak loh pen itna hi cih tua lungdamna hong ko ung. Tuate tanglai in manpi ngen maw ngen lo cih a tamzaw in na ngenin, tu khua hun lamte a tamzaw in zong kingen khol lo. Tuate dena na ngen uh sialkhup sa i cihte pawl bang zong tanglai in ah amau vaipi khat mah in thusun siah in na nei ahih manin tuate zong ko zong nong gen bang un ah a lungkim hi pah ung cih tua lungdamna gen hang. Tuate hiah sum teng 10 bilbah suaikhi bel amau mali ah na kisang khin ahih manin ah bang bang hi ta leh lungdam cih loh ngal ko lam panin ah ka gen ding uh om lo hi cih tua a nunung lamah pulak nuam hangin tuate siapa zana i gen khat hi, i tanute nusiat cu nusiat i cih no khat zong tua bel bangzah hiam khat mate ei denteh kipulak kik mai nin mataw. A sum mai zong tua zah cih khat ci nin. Khai le i lungdam in gen di ci leng i gen ding om tohtoh tuak kei in ahi zongin ah a zaw deuh in ah ko kuan lam panin ah hiah Lalpu pute sung pan a dam lai nih om in tua sung pan hiah a uzaw ka pia din ka pakap nang khan kap tau leng pan a hong pai. Aman a pulak nop lungdamna gen nop bang aman gen hen la tua zawhte hihte zong seng nai lo phot in ah ko a kuan lam pan bangbang hi ta leh lungdamna lian mahmah ahih manin ci-in ah letsong themkhat tua a pu i thugen khit ciang tua hawmna kong nei lai in ah tua khitte no hun hong la kik leu cin maw? Ci nei leh pakap. Hiah hong paito ni ei. Le nuam hi ei. Van hizah, som hizah. Ka kum zong tamta in ah ka muh a khat veina hi ei. Halleluiah. In ah kong en nop thu ah tampi tak om in ah ka pu si in ah ka pu a sih takteh ka pa hong minsial in, hong minsial ah bang ci hiam cih leh, Hatlang tupu ahi ngei cih pen huai tua hong phawksak hi ci. Dena innteknu, ka innteknu ci mai ni, a khitui luanteh tampi tak ngaihsun in, tampi tak ka lungsim ah khai hong kituah in ah, aw, tuni aisan tak mun a i lutna Hatlangte hi maw ka hi teh, ka pa minsialna sungah Hatlang tupa hi, lau lo pa hi a cih pen pute hampha ung ei. Hampha kisa ung ei, na tute uh hampha ung ei. Ka pa min sial tu dongin ah khilai om lai hi ei. Ka pa pen a min Khai Do Cin hi ei. Hi na, a min sial ah Hatlang tupa hi, Laulo pa hi, a ci a min sial tu dongin ka lai ah om lai hi. Tua ahih manin ko tu in ah Hatlangte tua kom sawnsawn uh nakpi takin lungdam hi pute. Nakpi takin lungdam hi pute maw. Hi in ka pa dam sungin ah ka pute uh, ka pa pute man zu na kholhin a mang sih khit teh ko a tate in a pute phawk zo lo hi uh. Ahi zong tuni takteh Topan hong awm kikin Hatlangte tawh a kimat kik i hih mawk pen lamdang sa ing. Pasian hong awm taktak hi mataw. Tun takteh Malaysia om ka tapa uh, ka tupa uh Lian Muan Lal in tuni a kipan a dam le a pute a zu hong kholh dei manin ka pa pute tuni dong a kitat lo hi. Maw a hing suak hi ka pa pute. Khat hong en lai ning, kei bel suang sangin tau le pem tho hi na, tau leng ka pem ning kum in ah Phaizate tawh thu kinei in. Thu ka kineih tak uh teh Phaiza zong Hatlang hat zaw om mataw. In ah thu sung in ah no ka pa pute Hatlangte no na tute uh neihsa ni leu cin hong am leu cin na min uh sia lo ding maw ka cih leh khat ding ding tu nang Hatlang tu maw hong ci e. Ka pa Hatlang tu hi ven, a sisan kei ka hi ve ka cih teh dangka teng 60 a liau ding pen a liau lo hi ung e. Halleluiah. Maw ka pute thusiamna tua hong ko hi ing e. Kei kiphasak e. Den in ah ziah ka pute Hatlangte nong din tak uh teh hih lai mi tawh kilai leng note hun mawk ding na ciang a hat lopi zong kihatsak e, hi kankan vial e maw. Pute ko muan man hi e. Pute le Pasian ko muan man hi e. Tua in ah nakpi takin lungdam ung. Ka pa a sih zawh kum tampi pha mah taleh tuni in ah i santak munah ka pa pute Hatlang tawh kimat kik i hih manin ka lungdamna hong ko hi. Tua ahih manin ah khualzin ngamvak na om vua i kituah leh kei ka mithoih nawn lo ahih manin ah nang tua hi lo na hiam ci-in ah hong meihsiat un ci-in ah hong en masa ing. Tua ahih manin nakpi takin ah nuam ung. Ahih manin ah tuni in ah kong ngen nop thu ah leitungah kiphial ding hi ta. Ko bangkua sungah zani in ah ziah pamah cianta ziah mo khat mah va lei hi ung. Ko min ngekngek mah tawh tuni in ah Pasian huhna tawh hih santak munah Hatlangte bangkua sungah mo man mah ngen in ah mo man ngen pen a ni kizom in ah a ngen pen ko bek kithei veng ong uai a, a kiphasak nong ci ta, kiliansak nong ci ta maw. Maw zani a ko min tawh mo man kingen. Tuni a santak mo man kingen mawk pen baih lo ding hi ei maw. Tua pen Pasian thupha hi ci ing ei. Tua ahih manin no ka pu le ka pite vang hi. A man zani in ah ziah pamah kingen in amau zong nuam mahmah ka sungte uh. Amau Ngualnamte hi, ka pute amau mah Ngualnamte hi. Ngualnamte in amau Ngualnamte pil mahmah, hau mahmah ahih manin ah ka pu dingte uh, ka pi dingte uh cimawh in zawngkhal le uh hong hong zo nu ci ei a ci hi ing ei. A ci hi ing ei. A kiliansak mahmah hi pute a tawh maw. Bangmah ka neih lo vang a haupi hi mai kai ve. Pute in huh zo dih veu cin. Tua ahih manin ah pamah zani in ah nuamtakin ah mangpha kikhakin mo khat mah na na lei khin hi ung. Tua khit takteh Pasian thupha hong pia in santak munah tuni in ah bangbang le i kim i pamah lauhuaina thauvui thautang om mah taleh Topan tuate sung man honkhia in tu-in gualzawhna hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tawmcik khat ko i sung thu ngen leng, hihte hi, hih pen ka tapa mah hi, ka tapa mah hi in ah, hih zong ka tapa mah hi in ah, Zia ka tate khat hi, ka ta teng pen Pasian thupha tawh, Pasian thupha hong pia in ah, leven vive hi ung hi. A kiphasak hong ci kei vo maw. Kei aw, a Pasian lamah, kha lamah, a hi uh pian e, kisa thei e. Nekkhop hawm thei vive hi vang. Maw, ka tate vive hi. Leven nekkhop hawm ziahziah uh hi e. Ahi zong leitung tisa sa lamah ko bangmah thei lo maw. Ahi zong Pasian lamto in ah ka tate Pasian thupha tawh nekkhop a munmun ah, a omna munah mite in hong zatsak in, Pasian in hong zatsak in, mite maipha mu in nekkhop ka tate san tak teng bangah a om takteh Topa tungah lungdam koh loh ding siah a dang om lo hi, leiba lo hi hang. Tua manin ah nuam mahmah hi. Tua khit takteh kong lungdam koh nopna penpen khat ah tuni in ah, kei zong moman a kingen lakah, na suan na khak uh ah, ci mai ni, a kiphasak pawl hi ning ei. Puan tenten 47 ngah khin hi ing ei. Thusunna tawh kisai in maw, moman a kisai in maw. Hi in ah, tuni in ah, moman ngen hi ka tate tungtawn in ah, hih santak munah hih hong kilui teng pen ka hih ciat takteh, hih teng bek hi loin, ziah maliah ka tate ka tute in suaizung buh na kibulhsak in, suaikhi na kihsak in, tua khit takteh lai-ah dangka cikmah i muh ngei loh, cikmah i lam ngei loh, teng 10, hih teng 10 mawk pen kei bang ka muh cilna hi phial hi eng huai maw. Tua hi men tua khit takteh hih bilbah zong a bangci dan hi nong hiam, Pasian i nasepna hi ei pen maw huai. Hih zong ka muh cilna mah hi. Hampha kisa uh maw. Puai kong nei uh hampha hi uh. Zani in ah Gualnam, ka pu Gualnamte kiangah hih ka tapa i santakah om, ka lungnuam ei, cimawh zawngkhal in om leh na vak zo nu ci ei, silh le ten om leh na tengsak zo nu ci ei, ci-in ah ka pute vaikhak hi uh. Tua mah tawh kizui in ah hih santak munah tuni in Lianmuan Lalpute, Hatlangte na hih mah bangun maingal takin ah ko dei zong ka pute ken ko ngam lel e. Den a ka ngen phaiza ka ngen mah banga maw, ka pa pute cianga ken dawm lo. Amau zong hong dawm lel e, amau hong ngai lel e. A sisan khat kimawk ahih teh maw. Cikmah i kimuh loh hang, cikmah i kitheih ngei loh ah a sisan hi mawk hi ung ei ko. Kei bang le a sisan hi ung ei. Hatlangte sisan hi mawk hi ung ei. Tua hi in pute in ah thungen nuam diak hi ei. Tua ahih manin ah bangbang le nakpi takin lungdam ung, nakpi takin nuam ung, beel hi zah, singkuang hi zah, bizu zia lai om lai. Mawtaw khat sap kul de, nong sappih kul de ve pute maw. Maw nong sappih kul mai de ve mawtaw maw. Tua hi in ah nuam mahmah ung cih lo ngal om kei, lungdam mahmah ung. Tua ahih manin ah, hih hong luankhiatna ahi a nak in ah a kang ngei lo ciktui Topa'n hong suaksak ta hen. Tua in ah ko unau pasal guk kipha in, ko ziah ko tangel bek dam lai-in numei nih tawh hi in ah ko giat pha in ah, nikum khat in ah ka u ni lai nusia in, ka nau tum penpen un ah nusia zawh kum 10 bang pha in ah ko tangel bek a na dam lingleng lai hi ung. Hih pen ka nau Thang Ngaih Mung, nau tum penpen. Kei a u lak pan a lina hi. A lina hi in ah kei 45 kum a suak hi ngei, Japan ven kum maw. Pawlkhat ten Japan pen 45 in veng, pawlkhat ten 46 ci in ah. Ahi zongin ah 46 maw, 45 maw khat sangin ci in ah Japan kim lo suak ka hih man. Tuni ciang dongah Topa'n thupha hong pia in, i santak munah pute bangkua sungah hih banga kong ngen theih, hih banga kong pau zalzal theih pen Pasian vang le pute vang hi. Tua ahih manin ah a tawpkhak dingah denin, tamsipa in ah hong en nai lo hi le din ci in ah bangbang le tun i hun a man ding i hih takteh i tawpkhak ah Malia om ahi, na tu na tata ding uh leh, hih taka ahi ko na tu na tata ding un ah thupha hong pia la thu ngetsak un. Maw, i santaka Malite i zong, Maliamte i zong, i santaka zia, ka tanu a dia i zongin, ko a ding khempeuh ci mai ni. Pute kiangah na thupha uh hong pia un ci-in ah hong ka dawh ing ei, lungdam ei, tua zah ci ngen ing ei. Lungdamna ngen ni ci leng tam mahmah, i kam in cin zo ken cin hih dangka teng 10 le bilbah Lalpu Nun sang phot dia le. Bang hang hiam cih leh tanute in i van i khut sung tung nai kei ci ci na. Hih teng zong a seng nuam lua uh hin. Seng pak di a, i letsong zom di a, seng phot ni maw tu. Seng phot ni ci ut, seng khoih nuam kei uh e. Va teng phot di uh le, tua khit teh ko kuan lam panin ah themkhat letsong neu cik khat tek piak nopna om lai ci-in ko a nunung pen tuaisak ni na. Van teng seng un la, i piak lai dite tawh kithawi kik pah vua leh. Lungdam ei. Hih zah van le nate ngah ding kisak kei ung. Nong itna uh le nong thupi bawlnate uh kimangngilh thei lo ding thu hi ei. Tuate leitungah ko teng thuh zawh ding vai hi kei ei, hih pen Pasian in thukhen uh. Um le bel tham lo, um le pa. Hi ven. Le di bo le maw. Khai le hun zong sawt sa phial nu cin a tom thei pen ding mah zong i hih leklek hi mai in ko kuan lam panin ah. Ka tanute uh maw nuam lo ta in na awn pha mahmah dih uh. Ko lo sau diakdiak a ko pawlpawl pen nuam lo le hong Kawlte in a kitawng hong sa hi e. A kitawng hong sa, hong sa. Lungdam mahmah ei. Tulai khuahun tawh kizui-in ko kuan lamte in zong pu le pite in hong nget ahi lo mate. I Zo ngeina sungah zong a kihel ngei khol lo, a kihel sawm zong ahi lo hih. China i mel zong hamsa, i bangvai i zong hamsa ahih manin ah, bangbang i ta leh hun tomno i neih sungin ah i hanciam theih zah themcik khat tek letsong kibatna nei nuam hang ci-in tua ken a min, i min neute kitel lo ahih manin minpi in hong sim mai ning in ah, tanute in hong ban hawm hen la. Tuate a om thei lo bang a om leh zong a sansak dingte a nai thei penin hong sansak in ah hi leng cih tua pute pite tungah hong pulak nuam ung ei leh letsong piakna. Khatna a min hong sim ning in ah a om teng na kigingsa un la, a om nai, a om thei lote zong a sansak dingin ah kiging leng maw. Khatna Pa Do Lam Thang, nihna Nu Niang Ngaih Cing, Gin Za Lang. Sim phot ni aw. Hong sim phot ning ei. Pa Do Lam Thang, Nu Niang Ngaih Cing, Pa Gin Za Lang, Nu Khan Lun Niang, Pa Cin Khan Mung, Nu Don Sian Cing, Pa Don Sian Kam, Do Sian Kam, Nu Ngo Ngaih Don, Ni Luan Ngaih Niang, Nu Cin Ngaih Lun, Lia Lian Khawm Cing, Nu Ning Sian Cing, Nu Thang Khen Vung, Nu Ngo Khawl Niang, Tang Lang Sawm Sang, Nu Man San Cing, Lia Niang Ngaih Kim, Nu Vial Zen Cing, Pu Tual Do Nang, Pu Dal Lam Thang, Pu Song Khan Pau, Pu Do Khan Mung, Pu Al Khan Khual, Nu Nem Ngaih Lun, Nu Man Ngaih Niang, Nu Luan Ngaih Man. Hih teng themkhat amau tanute, inntekpite, lal punute i lunghihmawh luat manin a cihtak zong hi lo. a gina cih tham ding zong hi lo, denai cih mah bangin i tutkhop, i khawlkhop khit ciang i kiphawk theih nading ci-in ah, cingta kei leng sansak un ci-in ah, tun a om thei tengin sansakin a om thei lote a tangin ah a hong kiging le maw. Pa Do Lam Thang i om thei hia? Khut beng na beng uh leh. Nu Niang Ngaih Cing i om thei kei, a om thei khat peuh in maw. Nu Niang Ngaih Cing. Thumna Pa Gin Za Lang om thei diam? Om thei kei, om thei ten sansak, Pa Gin Za Lang. Nu Khan Lun Niang, nupa maw amau? Oh, na thuah pah vua leh. Nu Khan Lun Niang. Pa Cin Khan Mung. A zi ai dia Don Sian Cing a om le zong kithawi pah le maw. Nu Cing, Don Sian Cing. A zom ah Pa Do Sian Kam, Nu Ngo Ngaih Don, ci ven maw, nupa ai diam? Hi pai, na kipia khawm, na kisang khawm vua leh. A kuana Ni Luan Ngaih Niang, om thei dia, Ni Luan Ngaih Niang? Sawmna Nu Cin Ngaih Lun. Nu Cin Ngaih Lun. 11na Lia Lian Khawm Cing. A sansak uh leh, Lia Lian Khawm Cing. Nu Ning Sian Cing, a zom ah 12na Ning Sian Cing. A om dia? A eng pai ei. Khut na beng ziazia dih uh. 13na Nu Thang Khen Vung. Thang Khen Vung. Nu Thang Khen Vung. Nu Thang Khen Vung. 14na Nu Ngo Khawl Niang. Ngo Khawl Niang. 15na Tang Lang Sawm Sang. Sang lo na sansak uh leh. 16na Nu Man San Cing. Man San Cing. 17na Lia Niang Ngaih Kim, Niang Ngaih Kim. 18na Nu Vial Zen Cing. Nu Vial Zen Cing, Pu Tual Do Nang. Tual Do Nang. 20na Pu Dal Lam Thang. Pu Dal Lam Thang, mu het keng ei, Pu Dal Lam Thang ko pawlpite hi ei. 21na Pa Song Khan Pau. Song Khan Pau. 22na Pu Do Khan Mung. Maw, Pu Do Khan Mung. 23na Pu Al Khan Khual. Al Khan Khual na sansak uh leh. 24na Nu Nem Ngaih Lun. Nem Ngaih Lun. 25na Man Ngaih Niang. Man Ngaih Niang. 20na Nu Luan Ngaih Man. Na melhoih e, a nunung penpen, a melhoih penpen e. Khai le tua teng. Khat in sam lai-in a min gelh kha lo ai tam maw? Bang ai ta min? Luan Ngaih Man. Oh, Luan Ngaih Man pai uh leh. Lian ei, lungdam ei leh. Khai le ko a dingin ah kuan lam pan tua ka hun nunung uh ci ni. Na khempeuh i genkhelh, i khawmkhelh a om leh kimaisakin, a cing pha lo i kipiak i kisante zong om leh a cing bangin kisangin, ko kuan lam pan ko hun tua zah hisakin ah, no inntek lam panin ah no hun hong la kikin ah, a nunung penpen ah, dena ka pa un a gen mah bangin ah, a om omna vuah Pasian in thupha pia a, tun Pasian thupha tawh tapa khat le tanu khat tawi uh a, tuate tawh cidam a, mailam nuntakna ah innkuan kim a, Kawlgam hong hoih a, cidam a, kimuh kim kik theih nading ahi zongin, tua ciangin ah mokhak ciangin thupha kipai-in thupha i kipiakna tungtawnin ahi zongin lungdamna tampi om hi. Tuate no lam pan tua hun teng na zote thungetna hong neihsak in ah, tua khit ciang hun om khempeuh tanute in an piakna tua danin zangto ni in, ei lam pan pulak loh, pulak dinga kilawm a om kha lai diam uh, i mangngilh nimnum kha hiam uh, mate. A om kei leh lah inntek lam hun hong pia nung in ah, thupha piakna hun tawpkhak dongah no hong ap hi nung ei leh, i vekpi in khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Ka lam nang ding suak pak le. Note nih khat ci sang. Nang ci ve. Nang tawm bek soi sam ve. A tam soi ve. Hai le, lungdam mahmah hang ei. Ken biakinn ah hunpi hong ka ngah ciang a, lawmten siate hong inn hong khung teptap leh i ci ling ci. Kei siate ka nung a khun teptap leh ka lungdam zaw. A hang hiam cih leh amau sang ken thei lo zaw ka ci, ka sei lohna amau maisak kei, hong hilh ling ci hong ka lungsim om e maw. Tua kihangsan zaw e. Tua mah bang tun zia Pasian thu an pastor vive panga mah khung suk kai ve. Maw, Pasian thu soi bel hi bangin ah. Nuampekte dinmun bang ka zak ciangin ah Pasian thupha hi. Amau ningkum masa in nau khat hong nei. Kumpi zato a zong suak. Zuen den teng liat beng pen a lang bang huh ci khat om maw. A hampha mahmah hi ve. Tun ningkum masa, ningkum masa deuh mah in zong kei tapa khat Malia mau, ka mote, ta nei. Zuen nei pak lo hi a maw kha ding in ah. Tua kumpi zato a pai le sang lo. Private tun tua hi ong a sia sikhante dan mah. Tua bang a na pai uh ahih ciang a sum tampi bei. Nau nei mah hi veve. Tukum zong tua bang dan mah hi veve. Nuampekte pen ka ngaihsut ciangin ah, kei uh thungetsakna le ko deihsakna siamna hi tuan o, Pasian in a na en mahmah hi, ahi lam ka lungdam mahmah hi. Tu banah, tuni in cia, in ah, i tamsite soi mah bangin ah, lungdam mahmah ni le lungdam leih loh ni tawh hong kimang pian in ah, ahi ta zongin ah, khangluite in la phuak in ah, hai mai lunglen khuangaih taktak ciang sosoi leng kamsei lo baih ciangin ah ci in ah, lungzuan khau bang a sau luat ciang, zaila in khiang leng tawm bang nuam tuam, zaila in khiang leng tawm bang nuam tuam a, nuih ciamin lelleng al bang mang tuam ci in maw. Tunung i lai-ah ziah Nu Cing tawh kua teng kai ua ko Sidawn lian ui ta lele hung e. Ahite om lo hi lo mu ta hi, hi dante om lo hi lo. Nuih ciam in bawl dingin ah nuih ngawp ding. Ahite susut lo hing, Pasian thupha pia a dam laite koici dan kalsuan ding cih ngaihsutna hi in ah, tu mah bang kong soi masa in a nunung hong mang, helh ngawp biakbawk in ah, ka naunu Nuampek pen ci mah bangin ah, a teeknu soi, a teekpa soi mah bangin ah, a teekpa cih sena kei zong tam kiho khol ong e. Amah a kam tam het lo in hong ngai lo lai peuhpeuh lo in ah, om mah hi ciat lel a. Tu mah bangin ah, patung in zong tu mah a ci a. Tun tu patung bang kei, ko ka satang uh kibang e. Ngawm zingziang pian kau ciang a, Nu Cing bangin hong mu ciang a, kibang se lele. Kibang hong sa lele in. Tua hi men, patung bang a kingai mahmah hi in ah. Ahi zongin ah, a hi thei teng khua pan, Suangsang pan hi zong, Dalkhai pan na hi zong in ah, i Kawlzang sung pan in ah, Nuampek hong itsak, hong ngaihsak. Teeknu teekpa, sanggam ingte, pi le pu ingte, tanu tapa ingte, veng le paam ingte, hih zahtak bangin ah, sasum sabai taka, sum le bai taka nisa hih zahta nuai-ah, nong pai uh, nong deihsak uh, thupha nong piak uh, vang nong piak uh, lungdam mahmah ing ci tu hong pulak nuam ing. Tu laitak pen a taktak a Innte khawng om in ah, ha pen hong teng in cia, tal ko koi leng nuam e maw, tu lai maw. Hi cia khun ten ul lei e ta maw. Tu in a yang tu mangpi mah hong suak kei kai neu man ah, na tungah lungdam mahmah ung. Kei tu ka ngaihsut ciang cia Topa ci in bang hih lai-ah om ta leng Mualnuam bang zong nginna nawn lo sem. Hih lai bangah ziah, upa pen ziah ka pakai 80 val fa. Ni ciang ziah ka upa uh. Amah bel 76 vei khat in birthday bawl. Tun, tu a zomah ziah sakah kei tungah lian khat khat om in ah ka sak pau. Tu ciang a kei zong hi sung kai ve leh. Tu nong bang kong et ciang a pen, kha nga mi teng bang om. Na dang mah leh hong pai nai lo, hong pai se lo zong pawlkhat om lai ta ding maw kai ve. Pasian thupha hong pian Melseh bawng sungah upa Kha Ngam nupi papi bangin ah ki-uap a kei mi kha lak zong ka khun khung zo bang e. Nu le pate kuamah tek hong en zo, hong kom zo, hong van zo ngen ah, Topa thupha piaksak hen cih tu hong ko pulak hi ngei. Tu banah in hi tun hun hoi lo ci mah bangin ah, hih lai pan Kawlpi dong kal nai zong, khamtung bek kal nai zong, thusia lasia tampi hong om het lo nang Topan, i hun le vaite thupha piaksak ding tu mah ka lungkimna hi. Na tua bang khual a pi a koi cih siat hih lai omte na tawh ni tum ciang khuang mui leh. Pai khuang mui tai kiam kal tawng mui ci pai e. Nidang om khop ciang an ne khawm ci ta, an ne khop bang ciang tu an ne i man ciang ah i lup dawh nuam tak i om nuam kisa maw mai ve maw. Tute om thei nawn lo, an kham leu kai suak. Kikhen mang zel e. Khawh thei lo tu mai bang a, i zong tun, i hun ma, Pasian hong in ah tun nai 3 ba sa tawn in ah, hi ciang bang hun in nuam Topa hong zatsak ka lungdam mahmah e. Kilawm lo, ka pau khel kham khel lo, ka tat khel lo om leh maisak un, ka siam lo na ta maisak un cih tu pulak nuam hi, lungdam hi leh. Inntekpi pa in ah, pa mung e, sui, oi sak tawng e. Ai le, hong kuan lamte in ah, hong pi bawl mahmah ke. Letsong tampi tak nong khai leh vua. Sum tampi tak bei in ka tanu, ka naunu hong itsak na hih man lungdam mahmah ung ci lo. A dang behlap ing om o. Tu-in ah inntek panin ah a pa nu sia cih zong thei tuan ung in, a min hong akna bawng in ah ziah lai-ah ko zong bialno khat bek zong letsong hi in ah, zate tumbang khat bek zong letsong. I lei loh popoh letsong ahih teh, a cing lopi zong a cingin hong sang un la, a ngimna lopi zong a ngimna in hong sansak le uh cin cih tu hong kuan lamte tungah hong lum ing ei. Inntek ah koi tua i vante i lamah hong pai hi ta uh. Sel nawn lo tawng ei. Sel ding nawn lo ei. Inntek ah nuamte kinte uh. Letsong sangin a khutbetna tawh muatsak dih vo. Amah ka kah sangin a lungdam mahmah ko e no. A situi na nulsak uh. Tute nu Awi Do Cing maw, nu maw, pi maw, pu maw, se hong in ah. Awi Do Cing. Hi maw. Aw. Nang Khan Kap. Aw. A sia zong, a sia lo ai zong. Kei hong thei lo ka ciang a. Thang Ngai Mung. A lai sai. Siapi te ngawng i lo maw hi. Ti tawh ngei le. Tuate Ning Khan Cing. Kap Sian Thang. Kap Muan Sang. Sang maw, sang maw la thei. Ai po, na kem bu. Kap Lam Khu. Pau Suan Mung. Ai ve. Kam Suan Piang. Tin Khan Sut. Oh, Thang Lam Za Kho maw? Oh. Don Ngaih Cing. Oh. A lai se, a lai se. Ai, le. Cing Khan Nuam. Oh. Oh. Zen Suan Lun. Thang Khen Cing. Thang Khen Cing. Hong pai thei ngam hia? Thang Khen Cing, Thang Khen Cing pa hi tawh maw? A tung khup pa. Cing Lam Lun Niang. Cing Lam Lun Niang. Hi veo. Cing Ngai, Cing Ngai Lian. Niang Ngai Lian. Ning Ngai Lian maw? Oh, Niang a khum ka ngei. Ning Ngai Lian. Ok. An ne lo in ciah le lu. Pau Lun Cing. Pau Lun Cing. Ciah khin na hia? Oh. En na ciah khin uh sang e. Dim Sian Nuam. Dim Sian Nuam. Hau Lun Cing. Hau Lun Cing. Hong pai lo hia? Hau Lun Cing na pia lo. Nuam Lam Cing. Oh, ai ve le. Zen Khan Cin. Zen Khan Cin. Zam Ngai Vung. Cing Khawl Man. Cing Khawl Man maw? I mai Cing Khawl Man. Nian Ngaih Mang. Nian Ngaih Mang maw? A lai lai. Hong kiap na man lui toi. Ro Kap Tung Nung. Ro Kap Tung Nung. Thang Sian Piang. Lian Za Khai. Khup Khan Niang. Nong din vang lo te kinawi lo. Lian Muan Cing. Lian Muan Sang hi ei. Ai la lai o. Ai pon zo ning ei. Deng That Tuang. Deng That Tuang. Deng Si That Si Tuang Lai Si. Khauh pai toi na lawmpa. Thang Sian Muang. I na ing e, i tam sing. Koi tua, tua. Na sit khin lo a, pai tak a. Koi, Thang Sian Muang, tua nunung pen i ven maw? A nik in val ven, i van. A pasal in ngah ven, a zi in ngah tuak voi. Nang ing maw? Ka lai sai. Ka khelh kha kum ne zawte. Koi, hi lai a nik na pio. A pasal sang a zi thupi zaw tawi. Kam nei muah te lo. Niang tawi nga bang nong lup zong si au tawi. Tute tam si pa. Puante ning. Le le le, a dik zo le. Ei ong pia in amah pia leng. Kong lak a mu ngam nawn ning hiau ve. Tam si. Tawng ei. Na. Cih mah bang. I min khum pen kua sia, kua nungak, kua nupi, a pitek, a putek la thei lo. A min a kingelh suk ahih ciangah siate zong na sa si tuan uh un lan. Simmawh lamin tua to tawngin. Khat om lai ci Bung Za Niang. Bung Za Niang. Nu maw, pi maw, Vung Za Niang ci lo. Hong sansak dih vo le. Hi maw. A lai sai. Na, om lai, om lai nawn lo maw. Hi tai, i cih mah bang letsong hawm pen. I hawm phot teh, hih lai-ah hong khung sem pawh zong pia nuam hang in. Ahi hangin ei san cin lo ahih teh, tua teng hong maisak mai un la, ka cih theih tawp mah vo, kong vaihawm suak in. Naupangte in a salawh tantan tek mah uh. Tuni-in ah a sanggamnu a khualna in, manawhte kiangah letsong a cing pen a hoih pen kong piak uh hi tuan o. Na monu, na tanu uh nong keppih nang uh a, ngeih thu nai ei. Maw, tulai letsong no khat tek hong puak ka uh teh, hoihtakin na kepsak un cihna hi ve. Thuai sakna maw. Ina, ci tawngin, ci mah bangin lungdam mahmah hang. Tuni-in ah hih lai-ah nisa hamsa lakah hong pai mipi kuamah tek zong lungdam mahmah ung. Letphuai tampi mah zong sazian pen hih lai hong kia po tawi na, zia la om sun teng no ing hi khin. Tute zulakte bel zulak maw. Inntek a ing hi tawi na kitu o tawng ei. Tu dan ci mai tawngin i lungdam mahmah ina. i itna tawh hih banga vaihawm limlim mah bangin i tate nupa zong a omna munmunah Topa in ah vanlam thupha, lei thupha pia, tu le ta, suan le khakte tawh mi nuamsa a suak nangin ko inntek lam panin ah thungetna hong neihsak tawngin, zia a pi om leh cingpen lo hong ia, amau nupa la om thei lo ahi te maw? A pi thupha pia tawngin, i tangvalpa zong e leh a dam lo pa, amah penpen a dam lo ahi te, a dam nangin, amau innkuan om leh a ute mah bang i pai hi. Siang o, hong lek nai lo maw leh? Tua leh Siang o in. Siang o in hong i. Ai, ai. I neih lo in. Kha leh ding tawng ei leh ei inntek teng. Tute, ziah kham pan hong pai zong om, zang sung om zong i dan ciang va kalsuk ing lamkal lakah. Ai thu om ing theih loh vive zah ka vaihawm hi hangin. Topa'n i zawh khat om lai hangin ah, i zawh lohna tampi takte sungah Topa'n nupa kipan hih lai-ah hong paikhawm pi le pute, u le naute, cidam teka mun a ngam tek uh a tun dong Topa'n thupha hong piaksak nangin leh a nunung penah Siang o hong om lo hangin, an nek thungetna le lungdam kohna tawh ken hong khup mai tong maw? Thungen khawm tawng ei le. Halleluiah, Topa ka lung a dam. Tuni-in leitungah mi masa Topa Adam le Eva Topa na bawl a. Halleluiah, Topa leitungah amau suan le khak tuni ciang kizom in. Halleluiah, Topa nangman hih lai-ah Pa Sang Hau le Nu Ning Ngo tung panin nong piak. Halleluiah, Topa nuam pen thupha nong pia a, khangto in Topa nangman mi phung mi nam pang thei in, nangman Topa nong kepsak a, Malaysia va pai in sum zon pai zonna munah Lalpu tawh kimu khawm in, nupa suak in tu laitakin ah ta nih Topa tawi ahih manin, tuni-in amau huau in, hih lai-ah Topa puan lam, inntek lam Topa kam le mukte kikum khawm in, neihsa lamsa kisuk in Topa kipia khawm tek ung. Halleluiah, Topa lungdam mahmah ung, hun nuam takin nangman na tate vaihawmna nong thukin pia tu ciang ma nong tunpih manin ka lungdam hi. Halleluiah, Topa Lalpu le nuam pente sung pan a tu le ta hi zongin, hih lai-ah Topa Lalpu pianna, halleluiah, Topa nangman a pi mahmah hi zongin, hih lai-ah naute nih ahi zongin, halleluiah, Topa dam lohnate uh damna tawh hong laihsak inla, a thaneknate uh thahatna tawh hong laihsak in, a pu in a nutsiat hangin, halleluiah, Topa a pi makaihna nuai-ah a dam lai sanggamte zong kiniamkhiat a, nu thumang pa thumang nangmah zahta in Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah, Topa nangman a pi mahmah zong thanekna, halleluiah, Topa tampi tak situi dantui a luannate Topa lungdamna tawh heisak inla, halleluiah, Topa David in ah a tapa sih tungtangah, halleluiah, Topa ama kiangah kei ka pai ni sim lo, ama kei kiangah hong lehkik lo ahih manin, halleluiah, Topa an limte hong bawl unla ka kisil nang tui hong la un a cih mah bangin, halleluiah, Topa nungkik nawn loin, ngaihsun nawn lo a, lungmuang taka Topa theih nangin thupha hong piaksak in. Lalpute nupa nuamna munah lawhting henla, Malaysia bek hi loin Topa ngamdang, ngam hoih zaw, ngam lian zaw, pai lai kul a sak le zong Topa nangmah ngelna bangin ngam hoih zaw, ngam minthang zaw munah a pai theihna mun a nuntakna na angvansak inla thupha na piaksak ta in. Halleluiah, Topa nangmah Kha Siangtho in ah nong gualzawhpih hi. Ka lungdam tuni-in ah sepkhial bawlkhial ka neih khak sempo ka mawhna hong maisak inla, nupate ingin Tu le tate ngim tuni-in ah a kisemna sempoh thupha Topa khanggui kizom a, a ngahna uh hong hisak ta in. A sak a sangah a kaling Topa na tate sempoh in nuntakna thupha hong pia in. Ngimpi tawlpi a tuni-in ah hong tutpih hong khawlpih mite le sum le pai tampi tak tawh hong pawh hi lai a, hong zo a hong tutpihte sempoh tungah zong a suk a baina sempoh uh nangmah kiang pan thukikna thupha hong piaksak ta in. Ka lungdam hi. Tuni-in ah na tate nupa hangah, Halleluiah, Topa nek ing dawn ing. Hong vaihawm Topa lalpute lam pan a Topa hong supna hong baina sempoh uh a za 30 60 in 100 in hong thuksak sak ta in. Halleluiah, Topa tuni a nek ing dawn ing. Hong bawlsak tanu tapate zong a ngim man a tawl man uh thupha hong piaksak inla, an le tuite an ne khawm a dawn khawm sempoh in ki-itna kipanna nek le dawn limtak hong suaksak ta in. Nekkhial dawnkhial om loin sung le lai tawh kilem a thupha ankuang nong hihsak ingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni hun nuamtak nong zawhpihna le nong piak ankuang nuamtak a mimal kimin a um thei takin Topa Jesu min thatin lungdam kong ko uh hi. Amen. Halleluiah. Lawmte tu hun na ngawm sak diaudiau in mata tu teng an pom an ne lo pom an kal than be to maw. Hun na lem ngawm diaudiau tawh ngei maw. A kuan lamte nong na kalna uh tawh a bawl masa sak ang masa uh maw. Ai, nop lele. Nenga letsong kipiak om lo bel, nanga nang min phoi lim min teng min lia pha ben. Na san ci tang na san i mawk ven maw? Sawngsang khua ai maw? Pawlkhat thuk mai. Patengah. Den ciang. Ne, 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 ba. Sawk taktakin nek thaw nek khon ngah tau ci. Letsong, letsong in kiau au nawn lo di maw. Dam in e isi. Ngul no tan ne kham tang e ta tu. Tua bel, tua bel pa den ka nu ci nawn kei ni. Hun lai. Mangngilh nawn lo dia ci ve. Sama Bung. Sama Bung aw. Tampi neu maw. Tuni la sak kul lo a nek kuan ngai te. Kisam ken ce hi lam mah te. Meh diu dau em aw. Mata lian. Ngai lian na khia an ne ngam lo. A meh bek ne ngam maw. Ngai lian meh tampi na tua ko. Hi lian mah ta ta ba. A meh tawm, a tawm thuk lau hi sak lam a te. Laksak ni, laksak ni. Hello. Keima min mahmah tawh Ngai Lian kam khat bek na leh uh te. Tampi na ne, keima min a kong sung kei tua. Zai, zai. A bang ci hua teng a khat. An ne lo a, a sa khoih khoih lo ma. Nek di ve khoih khoih di lo. Cingkok. Bang ci na ni. Meh kham lo ma na. Sai mai nang a. Siangtho mahmah di ve. I lian ai ve. Kisap teng ngah tai cia pai di ta maw. Na min eh, na kihel a gige maw. Ten mawtaw tung a vante a gawng khin sinsen uh hi. Zani le tuni koi let phoih tam zaw hia ci. Zani a pai khaten na thei vo. Kei zani kial kha lo kaih ca thei keng hi tua. Tenga bel hi tenga mo thugen nai le let phoih tam den ei maw. Tam den pawl hi tenga. A kiuap zo mahmah in pon teu hi. Bang e. Than ngam ding e. Chet cha se. Chet cha se. Khial kei ni ce, hi na lei kei zaw a dang khat limlim lei le ce. Hi te hoih peuh. Ei, Kawlgam a om VPN tawh na sem, noti themkhat na cai kei le. Pai a sa lua. Tun tua bang a tua tang a hi ka lei e. En cin le cin. Redmi a mah hoih zaw veve ni. Cim, cim, cim. Mang e. YouTube pan en zo ve. Tu hun a online bek pan na ki hi ka, ya tua ma kem sai lo ve. Wifi dok ta ka koi ya. Na le play play. Ngilvai hi a? Ne nai lo maw? Ne nai lo. Oh. An tam a? Ci hoih ngam kei. Na, a vak pua maw sia? Oh. Koi ya, sia pa in kong khat na vai hong sak bo ya. A lut maw na, na me le. Sia pa in kong khat na vai hong sak bo. Ya, ya, ong, okay. Wow. Ha. Hoih nge. Nang en cin mu lo kai maw? Ya, hi dan a hoih zaw ka mu ta. Nang en cin sai nuam lo kai. Na ko ma bo nai ve le. Na ki bo bo song. Oh, ya, mun pi pa song. Man thei sam maw? Dang pa. Dang te maw kai sa maw? I buang, i buang. I tengah la siam nu, zong mai la siam nu. La siam nu ka ci ya angil a hoih bek pen ai maw? A dang te na kila men maw? A lasak lam zang ei lo ve khat zak le, aw, kisuai sim na ni. Isi, kua lum lei lai. A ni no? Hiang en pak. He, he, he. Tua dan ne, hoih tak en di. He, tampi na neu tu. Bang e. A ni. He, tua e ka ci. Le sung san cing lam e no ci en nuam lo lai. Zi kai mah mai. Hi lai maw. Bang ci? A le mia? Ba lua. Tua a? Ka tapa ta hi. Bang e? Ka tapa ta hi. Pai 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 ri. Nang bel a gim nam teng bel tam ta ni te maw. Ci le le maw, hi zak zang maw, hi lo maw, zak hi lo maw. Ngei na seh pian ta sa mang e. Nang ding a na le chung kha bang e. Ni ka ya. Ngen nuam lo se maw. Ka pau lo ni bok tak pe le hoi lo. Ama lo. Tu e. A va dong a na nek ko le hoi. No teng mai va hom sai vet maw. Tu, na paina teng zuzi kha zel maw taw. Sorry tak e. Sorry tak e taw ba. A special teng bek hei lam a te. Damina, damina. Nisa tawh a kilem lo teng pom tak teng. Ano, ano. Sia Pau Tuang hong ana sin a nunga om ho ta. Senior te lo. Nong piak nop loh manin kitatan na bang. Hi lian ai ve. Kol lo hi te mel bang mu haksa da. Koi, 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 hi lo men bang. Kisel mai le. Online a en ten na sei sem mai bu dam ngot ngot. Na ki ba ta maw. Takpi. Den ciang sik kik kei ni te maw. Hi lian maw. Den ciang. No. Thei khang. Den ciang. No ciah khit ciang na duh lo teng man ka khon semsem kul mai lo. Tua lian hi ka lam. Nang zai na, nang tang ila, nang ko na. Ila ma ta zai ta. Pei ta tak mang mu ta sa sa sung. Ding lam ciang mang ila ta zai na kisam. Ana sem bo za ci dan ni le. Ngai me lo ba. Au sam lo ni na video dai ka ki na ma. Ana sem me lo ba. Nang man lo ma. Ai ba. Ala sa. Ka hun man ma ka tanu in a zato kilak ding a hong sam hong se tua lai tai. Ka man cia hiang tai tu an kin kilak. No, ma mai le. Om lo ve. Om lo ve. Lo ko ki hong na tu na le suang sa dek lai. Lo na u tu na vua tai yau ye. cu siamahte tengah ka hopih unau hi maw. Ok, ai le. Tuni mopina, mokhakna tawh kisai video live tua zah ciang tawh tawl ngai ni maw. Online pan ong en, monu ahi zong, mopa ahi zong, mel theih pawlkhat ciat follower te khempeuh tawh lungdam hi maw. Online pan thang pia follower a neu a lian pawlkhat ciat tawh lungdam hi maw. Hiah YouTube, JH Filmmaking YouTube channel ah zong na na lut un la. I Facebook policy dan hi leh i live te pen kha khat khit teh amah auto bei ding dan khat hong suak ahih tak teh, lifetime a i en nop leh JH Filmmaking YouTube channel hi i video i live i a nuai ah mate, a lai caption hi a nuai ah link hong koih ing in ah, tua na na nek un la tua sungah na na zong le uh teh om ding hi ci tua kizasak kawm in ah, tuni mokhakna tawh kisai, mokhakna, mopina tawh kisai in ah live tua zah ciang tawh tawl ngai ni. Hong thang pia den, gam sung gam pua om a neu a lian sang u le nau kuamah ciat tungah lungdam hi. Biakpi nitak pha ni le lungdam hi.